Бусалба стаг тешаме хила везаш ву. Бусалба стаг шен къамелехь бакъдерг дуьйцуш хила везаш ву. Бусалба стаг ямартонах Ӏалашлуш хила везаш ву, ямарт хила везаш вац бусалба стаг. Ямарт хилар, ша дийцина хила долуш долу чекх ца даккхар, ша лелош хила долуш долчу хӀумангахь кӀел дӀахьуш кхин хӀумаш хилар, тӀаккха Ӏехавар, ямартло, тилавар, и хӀумаш хилар. Ша дерриш а, уьш мунепикъаш нехан сакхталлаш ю уьш. Къамелехь пуьташ хӀоттар, ша аьлла хила долуш долу чекх ца даккхар, ша тӀелаьцна хила долуш долу дохадар, тӀаккха тешам, шега белхал болуш болу тешам лар ца бар, ша дерриге мунепикъаш нехан хӀумаш ду уьш, иза уьш бусалба стагехь хила дезаш дац уьш. Вайн дукха меттигаш, чӀогӀа дукха меттигаш ю вайна, хӀума юхкучу хенахь, оцу юхкуш хила йолуш йолчу хӀуманна сакхталла хьулйой, иза шена йохкаелчхьанний, оцу стага ӀегӀа а вина цуьнгара цӀа даьхна шена цхьа эза делчхьанний тоьаш, ямартлонаш дукха йо вай, къаьсттина машенаш юхкучу хенахь. ТӀаккха и машенаш шега телла тешам белла, шега дӀайоьхкичи, тӀаккха хьуна ямартло йина меттигаш бу вайгахь. Кхаа дӀахьаьжча хьуна ахча хьа а ца ло, тӀаккха хьадеха стаг вац. И ша ерриге ямартлонаш ю уьш. АллахӀ Дала жоп доьхур долуш, АллахӀ Дала бекхам бийр болуш болх бу иза. Цундела бусалба стаг муха хила веза хьуна аьлчахь, бусалба стаг тешаме хила везаш ву-кх. Тешаме вуй хьо, АллахӀ Дала хьуна беркат дийр ду хьуна. Тешаме ваций хьо, къайлаха цхьа хӀума лелош вуй хьо, кӀел дӀахьула цхьа хӀума дуй хьан, хӀара бусалба стаг ӀегӀо гӀерташ вуй хьо, цуьнан сакхталлаш хьулйина хьо цхьа хӀума деш валахь, цуьнан хьуна беркат хуьлийла дац. Цуьнан хьуна дика бо хуьлийла дац, АллахӀ Дала цуьнан хьуна беркат дийр дац. Цундела вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма аьлла, гӀиш йинарг шех вац аьлла. ГӀиш йинарг шех вац аьлла. ГӀиш яр хӀун ду? Ахь юхкуш хила йолуш йолчу хӀумангахь сакхталла хьулйина, тӀаккха цигахь йолуш йолу цхьа кхана Ӏуьйранна балех дер долуш долу цхьа хӀума хьулдина, кехаташца дерг хуьлийла иза. ТӀаккха я ша юхкуш хила йолуш йолчу хӀумангахь хуьлийла и сакхталла. И сакхталла хьулйина, ахьа цхьа хӀума йохкар, масалан. Я ахьа и ахча дӀадала ниет доцуш, цхьана нахегара айхьа хьаоьцу аьлла, цхьа хӀумаш хьа а эцна, юха кхана Ӏуьйранна тӀап аьлла ван а вайна, тӀаккха и хьуна йоьхкина хила волуш волу стагана ямартло ян. И ша дерриш ямартлонаш ю уьш. АллахӀ Дала сийсаз бийр болуш бу иштта болх беш хила болуш болнаш. Цу юкъа дакъа мел лоцуш хила болуш болнаш. Беркат муххале хир дац царна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиш йинарг шех вац аьлла. Бусалба стаг муха хила веза хьуна аьлча, тешаме хила везаш ву. Бусалба стаг тешаме хила везаш ву. Бусалба стеган уггар хаза хила долуш долу гӀиллакх ду тешаме хилар. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьагайтина иза, шен дегӀаца, шен дахарца муха тешаме хила везаш ву. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца мостагӀалла лелош хила болуш болу мушрикенаш тӀехь, шаьш мостагӀалла лелочу хенахь тӀаккха а Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и тешаме вуй хаьаш хилла-кх царна. ХӀунда хилла? Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а ямартло ца йина дела, даимана и тешаме хилла дела. Амин аьлла цӀе хилла-кх цуьнан, тешаме верг ву иза аьлла. Иштта вевзаш хилла шен нахана юкъахь. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа а чӀогӀа дуккха ма хаза масал гайтина тешаме хиларций а, ямарт ца хиларций а, шен дегӀа тӀехь а, шен дахарехь а. Бусалба стаг даиманна а шегахь болчу тешамеца, шегахь долуш долу хазачу гӀиллакхашца, ша аьлла хила долуш долу хӀума чекхдаккхарца, ша лелош хила долуш долу хӀума цӀена хилийтарца а шегара масал гойтуш хила везаш ву, бусалба стагана хилла ца Ӏаш, керста стагана. Керста стаг юкъа валий ваьлча, керста стаг хилча, ле ван мега моьттуш, цхьаболу нах керста стагана ямартло ян мега моьттуш хуьлу. Керста валахь а, цуьнан ямартло ян мегаш дац, хӀунда уггаре хьалха бусалба нахана, бусалба динна вон цӀе ю ахь туьллуьйтуш ерг. Бусалба динца вон ойла кхоллайолуьйту ахь, бусалба дине хийла безам болуш, бусалба дине гӀур волуш, дине вогӀур волуш хила волуш волу стаг а, иза динах дог доккху ахь, хьо бахьана долуш дине ца вогӀу иза. Цундела, тӀаккха иза бусалба динна, тӀаккха боккха эшам бу а, шегара тешам ца гайтар. Иштта цхьа дийцар ду-кх дуьйцуш, йохк-эцар лелош, баккъала цхьа Делан цхьа цӀена лай хилла иза, Далла чӀогӀа хаза Ӏибадат деш, салихь хилла иза. ТӀаккха цуьнан шен белхало хилла йохк-эцар лелош. ТӀаккха цо цаьрга олуш хилла, шаьш юхкуш хила йолуш йолчу хӀумангахь шен товар духкуш, Цигахь сакхтал елахь, и сакхтал гучуйоккхуш хилалашний. Цигахь цхьа эшам балахь, и эшам гучубоккхуш хилалашний. Свежий ю и, яц и, я кхин ду иза, я кхин ду иза, я второй сорт ю иза. Мел хуьлу уьш юхкучу хенахь, йохк-эцар лелочу хенахь. И сакхтал гучуйоккхуш хилалашний, и билгалдоккхуш хилалашний олуш хилла-кх цо. Цхьана дийнахь цуьнан хӀума юхкуш хилла йолуш волу цуьнан ларъёкчу цхьа жуьгти веана. Эцу жуьгтичо цхьа бедар а эцна. Шена тӀе юха бедар а эцна, дӀавахана иза. И бедар цхьанхьа зарз елла, кӀади тиш долуш, зарз делла кӀади хилла. ТӀаккха юхкуш хилла волуш волчо, жуьгти хилча, хӀо жуьгташна хӀуъа дан мегар дара аьлла, и сакхтал гучу а ца йоккхуш, и тиш кӀадинах тӀе хилла йолуш йолу бедар, ша цӀеначу тоьллачу бедарийн болу мах царний йоьхкина-кх цо иза, 3000 дирхӀамах йоьхкина цо иза. Цуьнан сакхтал ца хоуьйтуш, жуьгти варара-м аьлла, и шен даг цуьнан мегар ду моьттуш дӀавойтина цо иза. ТӀаккха важа стага и 3000 делла, 3000 ахча а делла, шен бедар а эцна дӀавахана и жуьгти. Юха цул тӀаьхьа хӀара дика стаг, даьхни дош волу, хӀара товараш дош волу стаг шен белхалошна тӀевеанчу хенахь, цо хаьттина, иштта и цхьа хӀун яздина, иштта цхьа бедар яра-кх вай, цхьа зарз елла йолуш, и бедар мича яхана аьлла. ХӀокху цуьнан белхалочо аьлла, ша цхьа жуьгти веанера, жуьгтичун 3000 ахчанах йоьхкина ша иза, и жуьгти волу дела, ша цуьнан сакхтал ца элира аьлла. ТӀаккха оьгӀазвахара иза, вай, жуьгти хилчи, милла хилчи, хьо вацара бусалба стаг. Хьо вацара бусалба стаг, хьайгара хаза масал гайта йиш вацара хьо, аьлла, оьгӀазвахана, цо мичахь ву иза аьлла. Иштта цхьа къепал яра йохуш, цхьа караван яра, эцна царна дӀавахара иза аьлла. Хьовсийша, и стаг кхаа дийнахь жуьгтичун тӀекхача гӀерташ, цуьнан ахча а эцна, тӀаьхьа а вахана, кхаа дийнахь некъ бина цо цуьнан тӀаьхьакхиа гӀерташ. Оцу кхоалгӀачу дийнахь эцу жуьгтичун тӀаьхьа а кхиъна, цо аьлла-кх, ахь иштта, иштта цхьа бедар эцнера, шен ларъёкъ чуьра, шен туькан чуьра эцнера ахь иза. Цуьнан царна иштта и кӀади зарз делла цхьа меттиг ю цуьнан, цуьнгахь цхьа йоккха сакхтал ю, цундела ша хьуна тӀаьхьавеанера, шен белхалочо чӀогӀа ледарло а йина, хьуна и сакхтал гучу а ца йоккхуш, и бедар хьуна йоьхкина, иштта хӀара хьан ахча а дохьуш хьавеанера ша. Иштта хӀара ахча хьаэцахьара ахь, къинтӀера а валахьара хьо, и бедар иштта хьалохьа шена, сакхтал йолуш ю иза бедар, дика яц и бедар аьлла, цо и аьллачу хенахь жуьгтичо элира боху. ХӀинца йоьхка а йоьхкина, ша дӀавоьдуш хилча, хӀокхура кхаа дийнахь шена некъ бина, шена тӀаьхьа хьо вар бахьана хӀун ду, хьо те валийна шена тӀаьхьа аьллачу хенахь, цо аьлла-кх, шен дино валийна ша хьуна тӀаьхьа аьлла, исламо валийна ша хьуна тӀаьхьа. Шегахь дош долчу дино иштта хьуна тӀаьхьа ваийтина-кх ша. ХӀунда? Делан элчано аьлла дела аьлла-кх цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхан элчано аьлла, аьлла цо жуьгтичуьнга. ГӀиш йинарг шех вац аьлла, цундела суна мегаш дац гӀиш ян. ТӀаккха цундела тӀаьхьавеана ву ша хьуна аьлла. Вукхо аьлла-кх, ша цхьа хӀума дуьйцур ду хьуна аьлла. Ша шуна делла хила долуш 3000 ахча, тӀаккха лелаш доцуш ахча дара хьуна, фальшивый ахча дара хьуна ша шуна делларг. Ша иштта шуна дала а делла, шен бедар а эцна, шен дага дӀавоьдуш вара. ХӀинца оцу бедарх 3000 ахча ло ша хьуна аьлла, 3000 ахча, шегара 3000 ахча хьаэца, кхин кхаъ боккху ша хьуна аьлла. Ша тоьшалла до хьуна, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ Дела воцург, АллахӀ цхьаъ бен ца хиларций а, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Делан бакъ элча хиларций а тоьшалла ма до ша, бусалба дин чу веа ша аьлла, иштта бусалба дин чу веана хилла иза, хьовсийша. Оцу стага шен динах тасавелла хилар бахьана долуш, тӀаккха и тешаме хилар бахьана долуш, бусалба динехь воцуш хила волуш волчу, кхин дин лелош ву ша бохуш лелаш волу жуьгтичун цо ойла муха хийцина, хьовсийша. Цуьнгахь болуш болу тешам, цуьнгахь долуш долу цӀаналла, цуьнан оьздангалла, цуьнан къонахалла бахьана долуш, оцу меттехь ойла а хьаьвзина, бусалба дин тӀе а деана, бусалба динах безам а бахана, бусалба дине а вахана иза, оцу бедарх кхин тӀе 3000 ахча а делла цо. Бусалба стаг иштта тешаме хила везаш ву, ямарт хила везаш вац иза. Кеста валахь, ахьа юкъаметтиг лелош верг, кеста валахь а, хӀетте а цуьнца цхьаьна тешаме хила везаш ву, хӀунда аьлча ислам представлять деш ву хьо. Исламан сурт хӀоттийна воллуш ву хьо, бусалба ву ма боху ахь. ТӀаккха Хьо бусалба хилча, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча бакъвинарг ма ву ахь, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сурт хӀоттош ма ву ахь цунна, исламан сурт хӀоттош ма ву ахь, цундела хаза маж йой, хийла цхьа нах хуьлу вай, мажош йой, тӀехьаьжча хаза нехан санна, цхьа лоьмаш санна, Делан лоьмаш долуш санна, дӀа кӀентий хуьлу, дӀахьаьжча хенахь, эттан банкан, пиван банкаш хьа а эцна, цхьана йистах а бевлла лаьтташ хуьлуш. ТӀаккха керста нахана иштта ган ма гиннехь, делахь, хӀорш бу аша бусалба нах, хӀорш бу аша Мухьаммад бакъвинарш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхаьрда тӀаккха. ТӀаккха баккъала болуш бу къонахой, баккъала Делан лоьмаш уьш ду моьтту царна. Уьш-м Делан лоьмаш дац, уьш жӀаьлеш ду. ХӀунда аьлча исламан сий дойуш бу уьш. Бусалба стаг ша шен цӀахь волчу хенахь чул а чӀогӀа, керста нахана юкъахь волчу хенахь кхин а чӀогӀа хила везаш ву-кх шен динах тасаваьлла. ХӀунда аьлча бусалба стаг ву хӀара вогӀуш аьлла, нехан ойла йолу дела, бусалбачу нехан сурт цо хӀоттош дела, долу дела. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша вистхилале, ша дӀа а алале, цхьана нахана хьехам хуьлуш, цхьана нехан ойланаш талалуш болчу АллахӀ Делан дикачу лайшех хуьлийла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.